To aprangsi amurichin thong press club apharangke angachitong tumana phandame aprangsi karompa jirlo nonda bangso pharangke kipa nangkok athike lakuhanlo aprangsi neliye United Khasi People Organization ame khulo lapan ke pu nili arena thu lage bidisar lo lapan pu sonthak si pu arbina thu lage Alita bidisar lo lapan ke tadak cetong owe kimi songja tum dakdo nasi akenang sot herangke ame ke phanang tok alam ke lapuhan lo kedam tang arni Karbi Anglong Autonomous Council along nominated MSC khasi demo phantame kedam tang arni tame jinghon aga hai Dr. Tuliram Ronghang Siam amrichin thong hawar ke bang pen khasi tum phandame nominated MSC people wek po bualang li kening jepen kidam tangar ni alang li ipon te kre dapat tame yesemet ningduglo setame lansot takalisi non kewang ji yani dame alang li nang cerap itu donji kusi non puan tame niltum ningjit hebom lo laban ke lason thak si nitum pada Karbi Anglong along itu khasi khai lage non herjong pile gitu kali kebe penlei tumdak kewang kali lagi 1932 aprang pentame itumdak sedolo dak si theding lo nasi noladak tumlong ke sa dondo nasi ladak Karbi Anglong along konsensi nerkya along itumdo nasi hai kadu ko betame muluk mate population tame itum suri thom kap athak do nasi non khasi itum pentame ladak khegang thim kithip kadeng pan chenglok lun tumo lahai kang thing lim do nasi labang so kecara komji phantame itum UKPO mate United Khasi People Organization atum phantame labang so central committee pen central committee phantame nang matha sonte nitum ningarong pen jehopar pugi posinon por nitum ninje pono nasi non yada pen penengan ningkan toxic pra hini an tengtang lo nasila anajak dingpi pentame itum dak si akhaya phan nominated MSC piniar ni antame itum longun elang lage kechok che komado ni lage ratum sikini lo nasi idam tang ASDC pen CPML atum acharya gut mate ASDC arni agut halas gut Dr. John Torompi CM kecho gut aprangsi Karlin Mukti Aphan Forest Board Chairman Pilo nasi latang tapi koson penone ASDC pen CPML atum halaso arni kajiton ke dekok pen kajithak dekok si ningkan phong bong puthot Queenston Aphan puthot Forest Board Chairman Pitulo nasi labang so ningkan phong bong pen bahini khasi pen nang matha si pilo nasi lapu son bang bom si non kita bom age hai Dr. Tuliram Ronghang CM kicho cheng aningkan Houston Aphan border chairman pilo nasi la alang tum haname chorolo la kipi la bangso post kipi kanajo nasi la antot ki tum dor deret lo kam jam kheme jati kaching thoria sai tum claim thek theret lo athe ada thangnat tame abar saya bedlo nasi non kidobom kikibom council autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang pan yesemet nilining aklong pan kachuding ri kang tungke non kewang ji arni pan ke nitum khasi akhe dem phandame nanglang peme pen nan su sesi nitum tame nang cerap citu yun theki phandame nitum matha pan bompo lapen ke lason sila konsensi nerkep along kedo ake hai P MSC dolo ake hai po MSC tum dolo nasi alang tum handame nili non ad hoc committee a president ame khu ahin pen tami ang phan tuning rilo la khasi arong mate khasi akhe arong along tami sabsu mate development tami kapende yi phansi tuning rilo aholo don Maria tum nili tum kupia potse Karbi Anglong arlo kedo khasi people tum la so song ke sing inang ma ke bang
akhayason logri lobong nang ji la pen kaching thur mona thuta kapa prang ko nang dia phansi nelitum la bang so song seng polo la si nelitum na jutang do jobado ilam do ikido son tak thapsi kido kinam la pen kichu kijun beha biparta jokroi pen jongban akenang do apot si nilitum sekame nilitum pan kaprek awar snipen nilitum makhaya pan kapacing thuria pan non kacaripun bom doktor tuliran ronghangalang yang government pen nilitum pan injin suji pu sinitum kroi pening thelo lapen noni si nili udamintum nilitum khasi people tum kido a homosti nerkiap do amri chenthong socheng amreng lumbajong singhason korkamthi lapen socheng dhanta la hei a constituency along nelitum a khaido rasialang litum tame isivet ando deng arum netum kiduya phansi netum bori ponji pusi mathalo la sila bangso akamathalong nang litum council ka charipon kithe kiding atum ke nilipo atum sonlo nang litum le nang rapre nang lang le pulote komada tum sini tum pan nang kelang ji la pen nang ko oraji nilitum job apanta ning kithe di malo potsi tuning report piglo lanon council akithe kiding EMCM pensenglok nilitum paning jinsosi nilitum panta awasai keme ni PG la pen special package ta nilitum pani PG pusi ning thepon inglo la si nilihin pen thi hek pen la panchot si nili ning je pon thechot lan mu aphi nilitum makko che than tu long bom ko Perdão. Ini di pai Kep Bom Purwardi Serindira kore ini Neli natupan UKPO Mate Bidisar Ada tupan di Itetedi Kenang di Amatapon Mate di Hei natupan alam Mate UKPO Koi pen alam Jadi ni ngaklong pen Kadua babe Kardiang long Kido Arab Akasi tumanapan Ni ngaklong pen Curolo Ahok tema Non kedam tangan Anengkan Comang mate Kasi penaratum Apan mate ethnic group Ladang Kardiang long kido Haburi puti penta Itum ke pregam da dos tame Durapet harapet Sakisung giduk ke cicarapet Lapuson si Tek dunong bom lapen lapuson si Jadi tum Tumo tumita Jadi tum cetan long Asia hopet Alam bangke Kedam tang ana sorkar ta Jadi tum nak cupen Asong hui penta Purun lason Alupin pura lo tipon bom lo Setame sorkar neli tuma pan kelang pon pepe na jaw Non pinengan ingkan Sudini ra itore hini An Bang soju GPO putot mahang pitek tulo La ke hopet alam ke kaya pan kacing hon namete ke klem pon dia pan Si mang pon lo Cukam amu lapen ke BH bepar lapen ke kaprek kacing tur ponji pansi lamang so asong seng pon lo lasi nerina tupen ibu damji non ahopet akam klem klelang setame non kiwang di dari krepo Julaya ciklo suri nilai kore ini
kado ko be pecing rumra pen bangso ame pan mate bangso song pan ka pithil pon ya pan si kado be tuma pan ta pachini pon lo pen ke bangso ni ke ka pithil pon po aku miti lo kasi akinang alna tuma pan ta pachini pon lo bangso ni ka chetong le dia pan kasi kam ongdung setame langsung komite member tum jokta nang cetong dunia pan juning di ponlo jadi natu didisar natu we penta siap ko ongdung malam ne di kipudia asonawe setame non kaceri boma council long itu tum baceng hon dia pon abang CM Dr. Tuliram Rohangapan akinang sot nili ningat longpen kaning riponji mate kacuning ripon lake kibang jelang aporani anta ay kado be developmental program mate developmental PKS anta nili tuang panta nelang ponpo la persona taksi la loketer MSc tum anta la bangso aputa asap RGP ponpo busi nili dipenta ning ke pon parlo kasi lam tege ong ning je jalo nili wansi kado wet pan churu pen kardom panjiri lo kardom